Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thek-ik pon longji lake akehai Raikom Enghi lapen akhaipi Sonjuna Senarpi, alanglitum hini kacheparjan pon rapet Karbi lun kanarjan akimi ilitum aphan puthot nangkepaklang ponji do. To tangte ilitum laso video aputhak le, laso video along angton pen chethan nang bisinang. To tangte a video le pangcheng-ik lonang. Akehai Raikom Enghi lapen akhaipi Sonjuna Senarpi, alanglitum hini kacheparjan pon rapet non keklang ponji Karbi lun kanarjan akimi amen lake Mangmun Apirbi. Nangkai kemang akron, nangpachunpiji ne kanghon. Kaike doverji, nangkemang alo di akron. Bochi longvingji kanghon ne nangpen. Bochi longvingji kanghon ne nangpen. Mangmun Apirbi along, chethan ason ason, lamcham do-an-li kachipi. Laso lunjir aphan kelun pon alunsepi lunsepo athan ilitum thek-ik pon longji lake non ave kimi angbong pen Ongnam Chethang Klong lapen asik juminai lunsepo, lunsepo Thomas Ronghang lapen asik juminai lunsepi, lunsepi Birti Tissopi lapen laso lunjir aphan ketok abangphu lake akhai Longkiri Ingti Kathar lapen laso lunjir aphan music lapen ati-otpi abangphu lake akhai Enrel Terang. Laso lun kanarjan along ilitum cheparjan abangphu bangphi than thek-ik pon longji lake non ave kimi angbong pen Ongnam Chethang Klong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangphu akehai Raikom Enghi lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangpi akhaipi Sonjuna Senarpi, alanglitum hini aphansi ilitum laso lun kanarjan along cheparjan thek-ik pon longpo. Laso lun kanarjan aphan Director of Photography abangphu lake akhai S K Kramsa lapen laso lun kanarjan aphan editing, concept, makeup artist, direction, choreographer lapen producer abangphu lake akhai Thomas Ronghang lapen co-producer abangphu lake akhai Pankaj Teron lapen costume abangpi lake akhaipi Sonjuna Senarpi. Laso lun kanarjan aphan mohor kene patang pon nanglo ilitum prapjin pen Karbi Ove Kimi Production YouTube channel along lang pon aphrang pon nanglitum jongsi nelitum channel along nangkehumri mi lang pote nelitum channel aphan subscribe lapen share pon-ik tha lapen laso video along kechokche kili dance tame dia pon-ik pop sining thelo. To tangte pini a video ke la-an avelo, itum puthot kaprek video along le chetong-ik thunang, kardom.